Sebelum kita mulai, jangan lupa klik subscribe, bunyikan tanda notifikasi, dan like video ini, agar saya lebih semangat membuat video-video berikutnya. Krikil, awas, ghelek teggu' dâ' iyâ. Sen. Adhu, ngaco' dâ' iyâ. Iyâ, buwâ dâ' iyâ, Bain. Sokom. Waduh, kabbhi jhughâr paghâr, Jo. Ini punya tim Gagak Rimang, pagarnya hampir roboh semua, dâ' iyâ. Itu orèng becek kabbhi. Padahal paghâr di dinna' kabbhi. Dâ' mamon masemma' lè. Lengkap, man, tapè ghi' ènte' orèng, orèng ghi' buru berangkat dari. Paè lo itu. Pengerap dulu. Tak kalah. Pengerap dari sekarang. Gendut. Ambai, sambai. Wah, loncat. Dia pas kali na'-kana'. Ajeng lejeng. Lu apa cocok ajeng lejeng? Pola ayo tapi dulu. Oh, lah kalau sapin aku ngejudon. Bandung mungkin berarti. Iya. Dul. Bessèna. Jalan apa, Ge? Hah? Gila. Sopan tangan aku. Sopan, tak sopan. Hari ngocong deh kok, kan baru main anaknya. Bâdâ iyâ, rè? Apa? Kèri, nah, ada, anu, nah, tandilo kuat.